Всегда ездил с братом старшим, чемпион на оленьих гонках. Виталий Вайнуталы, кыдзи мукӧд кӧр видзысьяслы, тайӧ гажыс медсясӧ семья костса. Медводз вокыскӧд, а сэсся нин и пиыскӧд сійӧ быд во эновтӧны тундра да мунӧны уна сё километр, медым пырӧдчыны медся виччысяна войвывса ордйысьӧмъясӧ. Да, с сыном. Вот сын. Да, пикӧд со. Сійӧ местаяс нин босьтӧ. Кольӧм во Салехардын мӧдӧн вӧлі. Неважӧн Надымын мӧд места жӧ босьтіс. Кӧр видзысьясӧс пыдди пуктӧм вӧсна, кодъяслы кӧраяслӧн лун абу прӧста уна нэмся оласног видзӧм, но и кутӧ сакральнӧй вежӧртас, гажсӧ эз дугӧдны, но дженьдӧдісны. Колисны сӧмын ордйысьӧмъяс. У нас была 51 упряжка. Миян 51 кӧр да дюв. Тайӧ зэв уна. Миян та мындас некор эз вӧвлы. И ми тӧдам, мый медшӧр приз — тайӧ снегоход, а сідзжӧ сьӧма козинъяс. Старт сетӧма, нартъяс дасьӧсь. Таво лымъя трасса вылӧ петісны 50-ысь унджык котыр. Но бӧръя юкӧнӧдз воисны этшаӧн. Торйӧн нин асныра кӧръяс кежисны дистанция вылысь. И весиг удж тӧдысь кӧр видзысьяс эз вермыны венны пемӧсъясӧс. Чорыд тыш бӧрся видзӧдісны и карса олысьяс, и воӧм гӧстьяс. Веськыд трансляция нуӧдіс «Ямал-Медиа». Отличная борьба. И хочу сказать, что наши замечательные... Зэв бур котӧртӧм. Кӧсъя шуны, мый миян зэв бур кӧр видзысьяс. Ӧтикӧд номера формуласа пилотъяс. Шуӧй, кыдзи кӧсъянныд, найӧ збыль виртуозъяс. Колӧ лоны зэв кужысь да мастер мортӧн, медым татшӧм бура веськӧдлыны кӧръясӧн. Мӧд ногыс он шу. Медбура ассьыс кужӧмлун петкӧдліс Приуральеысь кӧр видзысь Николай Валеев. 2 километрсӧ сійӧ котӧртіс 2 минут 50 секундӧн. Колӧ пасйыны, мый таво финал нуӧдісны видзӧдысьястӧг.